Ben, au fur et à mesure, il va y avoir plus que des drones, hein, je pense. C'est plus écolo, hein. C'est moderne, c'est plus... voilà. Oh, Ah, mais... c'est beau, hein? Ouais. Ah, c'est la citadelle. Ah ouais. Saint-Jean, il a fait. Ah ouais. Là, on y a ça. Ça, c'est l'église. C'est quelle église? C'est l'église sur la Chine. C'est Saint-Jean, hein. Ouais. Là, c'est Saint-Jean. Tu voulais Là, tu mets pas la clim la nuit? Non, je la mets dans ma chambre. Souvent, pour m'endormir, au moins pour m'endormir. Après, dans la nuit, j'ai peur. Il est beau, ce bateau. Les oiseaux. Oui, la clim, l'eau s'évacue en vapeur. Oui, C'est bien ça. oui, c'est bien. Parce que tu n'as pas d'eau qui... Ça T'as pas s'évacue. d'eau. Moi, j'ai un problème cette année alors. Alors, quand tu as un jardin, que tu as une maison, tu peux le mettre. Elena, ça te plaît? C'est beau, hein? Moi, ce que je... Les faits réels. Ah, allez, parce qu'elle Ou alors c'est une histoire réelle. Lui, on y a droit à chaque fois. Famille, Une famille, ils sont... aux gens. Pourquoi une chaise? Mais c'est ce que je veux. Oh, pardon. Ah, Je vais faire. oh, là, Je vais faire comme Elena. Ouais, oui, bien sûr. Oh, mal aux fesses, j'ai mal partout. Ah bon? Pousse-toi un peu à droite. Légèrement. Voilà, comme ça. Non, non, même, voilà. Là, tu vois? Ouais. Oh, la colombe. Ça fond. Ouais, le bouquetin. Tout le monde, hein. Émile, il aurait monté en haut d'une grue et maintenant il pourrait tout. Oh, c'est beau. Ça serait pas... C'est quoi ça? Ça, c'est la jetée. Ah bah si, c'est la jetée. Ah, c'est les deux phares. Les du deux vieux phares port. du vieux port. D'accord, donc on est arrivé sur place et on descend, on a passé sous le tunnel parce qu'il n'y a plus, on ne peut plus aller en bas. Et alors, la profondeur, je peux pas rester. Je peux pas. J'avais la ça sent la flamme.
100 Non, fois. c'est vrai qu'on la voit. Oui, c'est vrai qu'elle a Je changé. commençais à écouter. C'est le moment où Odile, j'y vais. Pierrette, tu veux que Annie te rapproche? Ouais, Elle- c'est elle sur- habite c'est- juste là. c'est sur son chemin en plus. Vas-y, Rémi. Ouais. Bonne De toute façon, là, c'est parce que. Oui, Ouais. on va se faire qu'on va avoir un mariage. Ah oui, oui, c'est ça. Mais sachez, c'est pas moi qui décide. il vaut mieux partir avant l'embouteillage. Si on veut. Non, toi, tu Ah restes. non, non, reste, hein, tu. Elle est là, elle est là. Oui, elle a compris comme ça. Moi, faut que j'aille faire ça maintenant. Allez, je vous laisse. Au revoir tout le monde. À la prochaine.
c'est celui-là. joli, là, c'est bien. Je l'ai pas regardé. Allez, ça y est. Ça aussi, c'est beau. C'est beau.
Voilà.